Khulumkha takhuk bukhuk song, ang Dinesh Debbarma, Bangalore Tiprasa, Tripura People Foundation ni director. Jotono no tini Christmas ni salo chibai yapharnani phaio. Joto Christians, joto borok no, Christian no simi khe, joto borok no, joto no Merry Christmas. Omo hai kheno palai tonglaio, kwbangma tongthok songthok khe kwbangma palai laimani nukha. Tongthoklai tonglaimani nukha, belai kaham kok, belai khasrangmani kok, khe jotono thansa wngwi hai khe palaiwi tongthokwi tonglaikha, jotono chibai rwrai, jotono wishes khairwi tonglaimani bagwi jotono, joto borokrokno jotono hambai. Tei waisa Merry Christmas, Happy Christmas and advance New Year. To New Year bo to omo kaisa common factor, common kok wngwi thangkha je every Christmas o Merry Christmas and advance New Year hinwi wish khlaijago. Tei 5 din hwnkhe no New Year bo phai painai. So, ang bo same no sai rwsio, jotono Merry Christmas and advance Happy New Year. Tini ni kaisa important topic ba important announcement no hwnwi mankha, ang je sawi rwna muchungo. Tabuk jora twi chwng kwbangma case handle khlaikha, kwbangma case solve bo khlaikha. And age uansugo kwbangma case no, kwbangma case solve khlaiya bo wngwi mankha, kwbangma jaga help khlaiya, khlai manya bo wngwi tongkha. Tini ni main topic wngkha hwnkhe buini bihik, buini bwsai kharlaimani topic. Ang tini tamoni bagwi phaina muchungkha o topic no twiwi hwnkhe kwbangma salbat kwrwi chini thani call phaio je ani bihik ba ani bwsai ba ani darani bihik ba ani kaki, ani mami kharwi thangkha, kisa naitugwi da rwi mano hwnwi chini thani call phaio. Saimano je ano call khlainai rokbo nai tongna. Khata twi di, khata bai di, je ang o kok samani no khata bai di, but norok bo kisa logically uansugwi nai di. Ki omo hai case chwng nawi bumtwi khe chwng khlai mannai, ba khlai da manno manya. Chini thani bo pura complete information tonglak. Ang norokno request khlaina muchungo je omo hai case no chwng yachagwi manya, ba chwng yachagya hwnwi decision nalaikha chini team ni twi, chini team ni twi chwng kaisa board meeting achugwi chwng finally decide khlai laikha je chwng keboni bihik ba bwsai kharwi phaimani case no chwng yachagya hwnwi decision nalaikha. So o decision no chwng strong khlai tlangnai. Kwbangma jaga nugwi tongo, social media o bo nugo, post khlai laimani. Omo kaisa ani twi, ani yakni twi hinkhe kaisa ekdom lachima singsa act. Ba kaisa lachima singsa case chini Tiprasa rokni bagwi. Tini ni dino salbat kwrwi khe chwng nugwi tongo, bo bini bihik bai kharwi thangkha, bo buini bihik bai kharwi thangkha, bo sabo khe buini bihik no khogwi thangkha, bo sabo khe buini bwsai bai thang paikha bo. Amo bo bwsa gwnang, khoroksa khoroknwi bwsa gwnang rok mamang. Amo hai case rok kwbangma phaio je khe lachima singsa case. Bujio jotoni thani no sentiments tongo je naitukna muchungo, tamoni bagwi kharwi thangkha saimana muchungo. Tobo khe o kharwi thangjaknai rok bo kisa uansugwi naina nango ki borokni bihik ba borokni bwsai tamogwi borokno yakarwi kharwi thangkhana. Norokni family o tangwi happiness kwrwi. Norokni happiness, norokni family o happiness kwrwini bagwino o hai, omo hai situation o norok tini kwlaina nangkha. Je nini bihik kharwi thangkha, nini bwsa khoroknwino khibiwi, khoroksano khibiwi. Baksa bwsa kwlwino poino khibiwi kharwi tongo. Tamoni bagwi thangkhana? Uansugwi naidi je nwng nini bihik ba nini bwsaino happiness rwliya da ba tongthok tongliya da ba norok khasrangwi tonglailiya da, norokni family o shanti tongliya da, amorokni bagwi de bo wngkhana. Amo hai rok to uansukna nango. Je call khlainai rok jotono sao, chwng kunu phano se problem wnglaiya, chwng kunu phano se kok banglaimani kwrwi hinwi salaimani sao. Tamo phano bomtwi wngwi thangkha, bahai khe wngwi thangkha, uansugwi manya hinwi sanaibo tongo. Tamo khe chwng norokni interior, norokni internal family matters o chwng saimanya khe norok tamoni wngwi tongkhana, ba norokni walai suklai tonglai phano norok share khlaina muchungya na o time o. Share khlaina muchungya ni bagwi norok pura complete bo share khlaiya. Chwngno call khlai phuru khe to kaham kaham no sao, je inform khlainai bo to bini kaham no sawi khna rwnai. Je kharwi thanaini bagwi jodi hamya phano sana thangkha bo baksa saya wngnai. Tobo o kokno ang sana muchungo takhuk bukhuk song, jodi norokni bihik ba norokni bwsai kharwi se thangkha hinkhe ang ani point ni hinkhe kharwi thangsithung. Naitugwi kunu lab kwrwi. Nwng bono phirogwi tubuna muchungwi phaibo. Bo nini logi phirogwi phaibo. bini bwkha nini logi tonglak. Bo tini phirogwi phaibo nangkhe tei mas kaisa, bosor kaisa, 2 bosorni pore phano teisa kharwi thangphinai. Nwng bai teisa shanti khe tonglak. Nwng bai khasrangwi tonglak. Tongkha hwnkhe bo jabardasti se ma tongnai. So tamoni bagwi buini life ba tei kisa borokni life no nwng unhappy khe tonnani ba? Jodi bo uansugo je bini happiness a jaga o si, bo nini happiness ni bagwi bini thani kunu phano minus kwrwi kha ba bo kunu phano uansukna se kwrwi kha. So amono nwng aro thangwi ek khlaiwi bono jabardasti khlaiwi bo kunu lab kwrwi. Tei kaisa kok ang main point je kharnai rokno sana muchungo, je nok khuk kharwi phainai, bihik bwsai kharwi phainai rokno ang sana muchungo, bwsa rokno khe khanai norok jokhonte tumuno tei khoroksa borok bai hamjagwi tonglaikha ba kharwi tonglaikha hinkhe, amtwi khe kharlaiyawi samajno, samajni bwskango no divorce nadi, divorce nawi nwng je kha namani borok ba je nwng hamjakmani borok bai thangwi kaijaknaini uansugwi mano, norok ni relationship no buini duniya ni bwskango tubui phunuknani uansugwi mano. But amtwi khe kharlaiyawi tongkha khe belai no chanai, because norok kharwi thangkha khe norok uansugo je norok social media o rwjagwi mano ba news o rwjagwi mano ba information police o missing complaint rwjagwi mano. Tabo hwnkhe a jaga no norok point uansugwi naidi, omo hai kharwi thangwi social media o rwjakmani sai, lachima singcha wngmani sai, norokni photos pura duniya o, pura Tripura o viral wngmani sai, thangdi, kok salaidi, family members bai ang nwng bai tongliya, nono hamjakliya ba nwng bai ang kaklaina muchungo, divorce nalai sinai hinwi. O divorce kaisa Indian constituency simi khe joto government no, joto law no swijak tongo je nwng nini bihik ba nini bwsai bai happy ya hwnkhe nwng divorce nawi tei khoroksa bai thana muchung khe thangwi mano. Tabo hwnkhe tabuk chini borok rok kebo phano divorce nalaiyawi no omo hai khe kharlaimani no belai no common wngwi tongkha, jehetu belai no lachima singcha. Ani point ni twi khe belai no lachima singcha, so please takhuk bukhuk song ang norokno koyo, tobuno norok kebo bai kubuni borok bai norokni bihikni bade norokni bwsaini bade norok tongwi tongna muchungo, hamjak laina muchung khe kharwi thanglaiyawi kok salaiwi divorce nawi tongwi laidi, thansa khlaiwi. Norokno kebo bada rwglak, kebo yasi surglak. Kintu nwng kharwi thangmani yagulo social media o rwjakha, YouTube o rwjakha hwnkhlai nini bagwi bwswk lachima singcha, amo norok uansugwi naidi. Bosor bwswk norok kharwi tongmani ba kharwi thangwi bo. Uansukdi je nini pichao, nini uklogo nini family bo tongo, nini ma babu bo tongo, nini kaka kaki tongo. Nini pura family se lachima singcha wngnai nwng khoroksani bagwi. So, o nwng khoroksani action je nwng kharwi thangmani bagwi nini pura family members, nini pura para se bodnam wngwi thango hinwi mano. O parani borok se hinjago. O takhukni bwsa, o takhukni bihik hinjago. Nini bumung le koyek din khe kwmai thangano. Kintu o kok sara jibono sajagwi thanai je o bwrwi ba o chwla le omtwi khe se kharwi thangkha. Amo hai khe kharwi thangkha hinwi yasi surjagwi tongnai samajo always no. And o lachimungno twi no bwskango choliwi thangano. So aboni bagwi sao takhuk bukhuk song, jodi norok tongmungno hamjagwi tonglai bui bai oino, oino borok bai nini bihik bwsaini bade divorce nadi, divorce no norokni best solution, kharnani solution ya, kharwi thangnani solution ya. Lachima singcha je kwbangma baksa ba bwsa sikla wngjak rok sa si kharwi phaina rok tongo. Chwla bo tongo, bwrwi bo tongo. Amo hai case rokno chwng bumtwi khe chwng sanai ki bono chini somajni borok, bono chini Tiprasa, amtwi wngwi thangkha, bahai khe chwng sanai, bo bumkhang bai sanai, chini bagwi bwswk lachima singcha uansugwi naidi. Ani thani ba chini group ni thani kwbangma case phaio, kisa naitugwi rwdi. Ani bwsa, ani bihik le amtwi khe kharwi thangkha, bwsa bihik bwsa khibiwi, ani bwsai le amtwi khe kharwi thangkha, bwsa khibiwi, tabuk nok khuk chwng bahai khe cholinai, ani bwsarok bahai khe tongnai hinwi. Amo uansugwi naidi norok. Jodi bo kharwi se thangwi mano, hwnkhe bini bwkhao sentiment kwrwi, bini bwkhao hamjakmani kwrwi kha, aboni bagwino bo thangwi mano. Norokni family o aswk khe situation wngkha na je bo family o bwkha se kwrwi kha na norok bai tongnani bagwi ba nwng bai tongnani bagwi. Haini bagwino o situation phai kha na. So, tumungno norokni kunu problem tongwi tongo, norokni partner bai, nini family members bai, nini husband bai ba nini wife bai kunu problem tongwi tongkhe discuss khlai lai di. Norokni problem jodi solve khlai manai jar khe solve khlai di. Jodi nwng muchung sukliya, nwng bo bai tongnani, borok bai family o tongnani muchung sukliya, hwnkhe divorce nawi thangdi, tamo khe kharwi ta thanglaidi. Ani thani o please norok ano oboni beparo tei contact ta khlaidi. Contact khlaiwi bo point narakdi je norok oboni twiwi ani thani chini Tripura People Foundation ni twi kunu chubachu maya. Chwng obo khe tei hai case o kebono kunu chubawi maya, and chwng chubana bo thangya. Jodi missing case wngkha khe norok missing case rwdi, police station o thangdi, missing case file khlaidi, o missing case ni twiwi norok naitugwi mankha khe naitukdi. Jodi Bangalore o tongo hwnkhe chini Tripura police station ni simik, je Bangalore area norok tongo hinwi saimano, o jaga o FIR no missing case no forward khlaidi hinwi sadi, borok no khlaino legally. Chwng jodi khlaina thangkha khe onek procedure kwbangma, and chini thani aswk bo somoi kwrwi je buini bihik buini bwsai kharjakno chwng naituknani bagwi chini thani somoi kwrwi. Norok chajakya da tong, chajakya da tong, ani o kokthaino ang sida kok, suja kok sawi rwo je chini board members bai chwng discuss khlai laikha, decide khlai laikha je chwng omo hai case no yachakya. Tini kwbangma chini Tiprasa rok Bangalore hatai o wngthung, Hyderabad o wngthung, chini Hyderabad team kaham samung khlai tongo, chini Bangalore team kaham samung khlai tongo, Chennai team bo tabuk bwskang kasawi phai tongo, Kerala bo khaino phai tongo. Tei all over India o je chwng bai contact tongnai, chini Tripura People Foundation bai contact tongnai rokno borok bo saimano se bahai khe choli tongnai, bahai khe khlai tongnai. So omo hai kheno chwng khlai thanglaina nangnai, bumtwi khe chwng chubawi manlainai chini takhuk tai khoroksa takhukno, chini takhuk bukhuk chwng bahai khe chubalai tonglai manlainai, omo se chwng naina nangnai. O lachima singsa topic, o lachima singsa case haino swi twi chwng bwskango phaina muchungya. Norok tabuk jora twi nukya khuna ang keboni kunu social media o phaimani ki omo haini bihik kharwi thangkha pho, omo haini bwsai kharwi thangkha pho, kisa naituknani bagwi help khlaidi hinwi samani norok nukya khuna. Ang tini ma phaimani karon hwnkhe chini group o kwbangma borok rok chini Tiprasa je Bangalore tongnai rok wngthung, je personally phano Tripura o tongnai rok phano borok ano contact khlai horwi borok request khlai horo. Saimano norokni family problem wngwi tongkha na ba dukho wngwi tonglai khna, omo hai case wngmani bagwi tobo hwnkhe uansugwi naidi. Bo jokhon tei bo se bwkha kwrwi kharwi thangwi mano, norokni thani hamjakma kwrwi wngwi yakarwi thangwi mano hwnkhe nwng bono naitugwi tamo lab? Yakarwi rohordi, thangwi khe thangwi rohordi hinwi sai rwdi. Suja kok ta phaiphidi. Nwng bo agi barokni bwskang agi wngdi. Divorce file khlaidi, divorce ni documentation sign khlai laidi, complete khlaidi legally. Tobo khe omo hai lachima singsa samung ta khlai laidi. Norokni thani kunu suggestion tongo chini bagwi ba chwng chini twi norok kunu suggestion rwna muchungo, please bwskango phaidi. Bwskango phaiwi norok chwngno comment khlai mano o video ni tola o jeswk comment rwna muchungo. Ang samani kok positive da negative ba norok jotono saimano, norok chajakya da tong, chajakya da tong, abo norok jotono sawano. Chini thani jodi norokni question tongo hwnkhe norokni question ni answer chwng rwi mano hwnkhe chwng obviously rwnai, rwnani chaitoknai. Norok chwngno tamo tei khlai rwna muchung chini Bangalore Tiprasa, Tripura People Foundation, Hyderabad Tiprasa, Bangalore Tiprasa ni tei tamo khlai rwna muchung, bomo hai step na rwna muchung, aborok norok suggestion khlai rwna muchungo khe abo bo suggestion rwi mano. We are always open to take suggestions. So please bwskang phaibaidi, takhuk bukhuk song chwngno support khlaimani bagwi, tabuk jora support khlai tongmani bagwi jotono belaino hambai. O video no aswk log rwliya, tini Christmas ni din, tongthokni din, tongthoklai tonglaidi, jotono hambai. Tei waisa ang Dinesh Debbarma, Tripura People Foundation ni director, norokno chibai yapharo, khulumkha.